Permisi mejo, ate emang buru magidu tiki kami. Gak betul lah. Sian hula-hula muna margatapunan. Jadi dihita hula-hula margatapunan. Asa disomahita amang dota minang disiamun ni hasuhuton amang boruta suang soni dongat tubuh nami na dapat hami na dihuton margatapunan. Asa disomahita amang dota minang. Lumobima dihita namar hamarangi peparanyo puta raja silai sabungan nagabi disoma hita hadoli saudula mahita dison asarap pita lamang alusi ima apala parborota amang boruta di apala tigyon suang soni dihamu boru bere de bebere nami asadongani hamu hami mau lihat mak. Jadi diamu amang buru nami molosian hami diharadion nami do perhudul nami san hula-hula margatapunan nunga mangarade hami amang buru gabi jalawar sama sido buti hami Gabi matutu diamu hula-hula nami tabunan. Jadi diamu dong asautan nami gabi dari naik tutu terlemui ma diamu pangula huria nami HKBP Tanjung Murawa Mulate mamang, bola tumpe terlambat panggaron nami, bambang hidu mak mahami, sian hasuton tuhamu panggulan ni huria nami, HKBP Tanjung Merawa Kota. Jadi hidup itu dihamu dong asautan nami, alanang sikap do, horong ni tulang dot, horong ni hula-hula, naung digorahami, diulat tadi politikyon, hami son sanbonen hasuton raja guguk, nunga rade dihudulan nami. Jadi bahan yang udah ngasah hutan nami, kita mulai mah di Pak Katayota di Bornginon. Orang sudah mulai dihamusur namar raja jugu beta BH adung dengan sistem hala amat si raja gugu asal tagura sasada anu diso donga sahuta dan diikuti amat si raja gugu ati biar orang sistem nasing. Jadi songonima tutu songo suku-suku ni sistem perhudul menang sistem donga sahuta nami ima sistem sehati nadong di luaton. Jadi songonima tutu dihamu manang nadongan sakarejo manang na sistem pangarato nadong di luaton asa rap saudula kita amang raja asa boy tamulata ima diulata dapat tekyon ima rinama kata tahita taringot di parmoding ni inang nataholongi na postang nito nga di bagas nami di apala tekyon asa marsuara hamu gabi matutu jala horas. Jadi nga mangalusi benasida jadi nuang dihamu dong asa utanami asa mangalanjut tita. Jadi adorong suta mulai acara dihamusur nami marga raja gugu masa do taulan aka ulah sisungonon bada langsung do ita tisra be manis manang natabado panyisian tersongoni mejo mulate ma dihamu dong asa utanami adorang so tamulai Pak Katayota lupa sodik asa merus nuro aja dihamin damar domat tubuh baisi ma hami nagabi persaut di nama dukuk kamu dong asa utanami songoni nang orang tulang do hula-hula dulata sadarion. Jadi dihita peparan itu gari tonang nah dong di Tanjung Merawon asarap saudula kita songoni menang lubi dihamu raja ni pamburon nami disiamu mahamu songoni nang pariban nami namang anak boru raja ni pamburon nami dihampir nami mahamu songoni nang pariban nami namang anak boru tabunan asarap saudula kita. Jadi ido tutu ulina jala ido tutu tabuna bolo diat ka namar hamarangi rapak sahudulan apalagi disada ulaun. Jadi nuang pe asata mulai Pak Katayonon dihita akda berongkat tubuh sa paparan ni puta togai toga ritonang tulu mahita nuang parjulu mai opui opung sungguh napa dua mai raja-raja guguk napa dua mai tuan simare. Jadi nuang apala ulaunon
dihami raja guguk apala su bolo di ulat tada partikyon. Jadi ang kuhatan itu madokon bolo madulaw na hana ang ginama nagabi parsaut song ninang subalina. Jadi nuaing hami sian su bulun raja guguk mangidu sanga ma tuhamu hadul nami pung sunggu song ninang dihamang idul nami tuas simare asa matus hamu isi mahamu na dua nagabi parsaut di ulat tada partikyon. Marswara mahamu haduli song ninang dihamu ang idul nami simare mare. Jadi melatih matutu nuaipe asa melangkah hita so ninang dihita punguan raja guguk dua mahita nuaing peparan itu guguk dapat jolo may manukul langit dapat dua may pinggap pasu jadi nuaing dihamu ang iduli nami pinggap pasu ulah onon naing dihami manukul langit ma asa songon hata sinak kaningan babolo ahana marulaon ang gini mana parsaw jadi nuang pe las marohamuna songon can hami haduli muna menukul langit paparan menukul langit naing mapasa haton nami asa gabi hamu ang dulu nami piga pasu na gabi parsaw diulo ta di borninon asa marswara hamu ang giduli gabi majalah horas tutu songon ima tutu naing dihita paparan menukul langit oba mahita nuaing dapat jolo may raja guguh pungpalti dapat dua may raja guguk tagurun laut dapat dua may raja guguk bagian susunggulon na papatom may tahal niaji jadi nuaing ulaw non dihami tagor nilaw ma jadi asa marswara mahamu aduli nami pungpalti suang somoninang ang duli nami bagian susunggulon do tahal niaji asa maros nirohamu diulat tadi partikyon asa gabi hamuman yan di rohan nami nagabi parsaut dinaing madukun raja yung asahuta so kaninang horm ni tulangta doon ulat pasaru na sa marswara hamu pinasa manuaing tu hadul nami opung palti masuk menabangi musik tu ang giduli nami bagian susunggulan do talnya aja sa marswara hamu jadi nama itu jadi melatih mati tu hatta ala nang dus doro hatta asa song natan dua sada si dua siloh pagadong sada siloh pagadong dua siloh papuli bertumpen waing naaw pasahaton basa sudi mahita paparan ni tugar itu nang manung tuang guguk dapotan uli jadi song ninang dihamu dong kasahutan nami ngadus berohan nami san buanan ya suhuton asa tambulay ma pakata ito pinasama tuamu raja ni dong asa nami ima STM sehati na dong dihutang di ita dong asa STM baru sada mahitam madokata ada silo pauli silo pagaro sada madokata sudi ma dapotan uli ate jadi ngoy sa mati pinahita makatai diamu suot nami raja guguk gokot sipay maun juju siya duson iyan lungarohami maggukod jumuna mangalusi jujumuna ro to bagas munawon si bagay tingtuan na marapang na marjolon pangalapat sangat pangalapat tua siyan amat tadi bata hudul di pugunya lamanon padok dia do nakna dia do nokna dia mahatana dia mana didokna tersunguni majuha siya kami judok sauta mulai matutu dihamu raja di dong asota nami tohoro na dokam munay amang raja dia malalana dia ma unona memang songon gopon nami do jauh nami tuhamu dong asota nami di ari natwari hima mulayota ma pakatayota manang na dinama katatai mahita taringot tu makatay mahita katatahita taringot tuy parmoding ni dainang nakaholong yon ima dinaing paujukon ari-ari na dinaing paujukon ari-ari na songon ima songon buah nami di nama ngalusi suku-suku muna di hamudong kasahutan nami tidak tutup panggabian pahrorasan saya gat nga di datuhat taita hay pasong gat jam luhur
Haibason. Jadi marakuk dona ulina mardongan nadinggan siakup songon nahudu sidongan na mardalan ope raja nami takas na purba takas na po kola takas na maduma takas mamura tung takas mapabahu taringat tupar pemantauan di raja nami gabi matutu dihamu dongas sauta nami takas matutu uju purba takas mayakola takas bahita maduma bo takas mahita pamora panuaing pe takas matutu pabon nami taringot di ulota dia pada tikyon. Jadi itu amang raja dia mudong asauta nami. Ia 2 hari nang salpu ima di tanggal 10 di hari Senin nunga marjungulu sada ina nataholongi siang tongani bagas nami ima natakas taida jala tapado-pado di Bornginon na bostang di tongan di bagas nami dia pala tikyon ia da inangon meninggal homon 2 anak bawa sada may ngatamat kuliah na padua homay lagi di perkuliahan na dope alay dang marasotan dope amang raja jadi ido songon bobo nami tuhamu donga sahuta nami asa ajari hamu jala tiroi hamu hami hasuto bulun songon dongan sahuta muna asa tungang giat boy turing ganna atas songon dia ma naing siula honota taringot di parmoding dainang nata holong yon jadi nuang ma pinasama bertikionot tuhamu donga sahuta nami. Jadi semua kami siap dengan sahuta Victor takas mapabuhamu ulaw na do sugut nanay si patupota si benota. Gabi matutu amang raja. Memang disakak di rohanami jala di lumun di rohanami alana topas tataring ma nuaing damang nataholong yon ngama dainang nataholong yon ngamasakap pami duarni ulat tamar sugut benon nami ma mangido tangiang. Jadi nang pemang raja boleh tung nasala pehami di guarni ulaw ng sepatu kota dari Marsogot ba mangido sangap kami tuhamu dong asahutay dong asahutan nami asa tiroy hamu hami suhut bulun raja guguk di ulat terdapat sido budi mahami. Jadi dihita dong sistem nung atakas tabigis yan hasutun nakin ima taringot tulat tosugut ima na majalo tanyang jadi di hamison sistem si penolobi mak jadi hatawan pasat tamu mah tuh horong di hula-hula tulang gabi majalah horas songonido tutu dihamu hula-hula nami tabunan songoninang tulang hariaja dohot tulang nami saluhuna ngaburus ni roha hami yang raja dohot donga sahutan nami iya gorni ulaw nang sepatu patokar sogot ima di parmoding ni dainang nataholong yon ima borumunon guarna mangido tangyang ma pinasa ma tuhamu parjulo hula-hula nami tabunan gabi ma akup ni nahoras dihamu amang buru nami marga raja guguk di bobo muna naking ima nang perjulo sada borhat ina siat tonga-tonga muna siat tonga-tonga ta dia palatikyon ima nata padu-padu dia palatikyon jadi di dok kamu naking amang boru iya nakona 2 bawa sada ma tamat sian sekolah sadanai tanggungan idoti amang boru jadi di sakabiro hamuna amang boru ima di acara mersugut di pangido hamu amang boru mangido tangiang jadi molo sian hami hula-hula muna marga tabunan memang ido tohona ido tikosna jadi
Malusan hami hula-hula muna marga tabunan si tulu pinauli si tulu pinadinggan si dobuti mahami ang guru. Mula tema dihamu hula-hula nami tabunan nuaing penasama mu seperti kenon tuhamu tulang nami hari aja. Jadi mulia tema di hamu amang guru nami namang lihat pertikian tuhami tulang muna hari aja ima taringo tu padu turiot ima taringo guar lao siulahono tari masugut tak kasih do tutu nakaningan nungga di bawah kamuna taringo di riwa sikap ima na dua anak kon nadang marhaso tadope jadi do tutu molo taringot molo sisongonon alarang kape marhaso tatutu ya anak kon ba mangita tangyang ba tutu songo pangidoan ni hula-hula tabunan nakaningan mangido tangyang ay pe situlu pinauli situlu pinadingkat mahami di pangidoan ni hula-hula nakaningan tabunan mo lihat ma Gabi matulang. Jadi nuaing mo se pinasa mapertikiano tu bona tulang siat turi. Masa suara mo tulang. Molo hami sian bona tulang siat turi sito lupinauli do hami ang guru. Mau pasama tu amu pertikiano. Gabi matulang. Pinasa mo se pertikiano tu bona niari si majutak. Gawi matulang penasama mo seperti kanon tu tulang robot papahan Tulang robot papahan. Di pagdala na do. penasama mo se tu tulang mangihu si majuta. Tulang manghiu si manjunda. Penasama mo se tu tulang naburju si hobing. Tulang robot si ambi. Jadi mulai kami pulang muna maradi kami lebih dahulu lebih kami ang guru Gabi majalah horas. Jadi itu tutu dihamu dong asahutan nami. Ngadi ditolopi orang tulang saluhuna dot orang hula-hula saluhuna taringot guarni ulota nang sipata-pata marsugut. Jadi las roha jadi soalnya nang dihamu dong asahutan nami. Tu dia mahita mangalak kamu sena. Langsung tu konsep no jujur hamu maju konsep nih tulat tersebut. Jadi melatih matutu diamu dong asahutan nami asa adar tutu di jawab kami songon ula nang si ulota dari marsugut asa sahali manuluwi teh bola tumperong nahurang barap kita paulihon. Jadi songon di acara marsugut rencana nami jala sakap nami dimulai acara parmopon jam 10 pagi. Jadi sebelum dimulai acara parmopon parjoluma jolo dibuka Kuria HKBP Tanjung Merawa Kota. Jadi di acara parmoponi goron nami manong horong hula-hula tabunan tulang hari aja soninang dihamu dong asahutan nami. Dong saya mopo mangulon ma satokin ala nak kurang lebih satu ngajum paima sipul acara keluarga. Dong sipul acara keluarga marhata huhasima kami paduan disuhut sekalian majahon jujur ngulu ni dainang naung jumulu marujung nguluon. Habis majah jujur ngulu masuk tu panggoraon matok kata perjulu mayandong sian horong hula-hula tabunan mangihu satu kudu na panggoraon tu tulang dot hula-hula
sa hula-hula na marhamaranggi bola tumpe dang sipul panggora madok kata satu orang hula-hula mardopugu mahita kurang lebih jam sada teng habis mardopugu bamangaradi ma pangulan ni huria mabayan tangyang sipul mangan dong habis pangulan huria mabayan sipul tangyang sipul mangan may dotik di mahami satokin tuhamu raja di dong asahuta so nang orang hula-hula do tulang saluna dinaing majuhon dia mataraja di atas ribada do jakkan orang roha dinaing mengurupi hami di parmoding di dainang nata holongyon dong sipul panggorat wakana morong roha masuk mahita muse menguduti acara ema panggoraon madok kata dong sipul panggoraon di acara madok kata satu punguan dot satu STM jakana morong nasahuta ba ditutup huria ma di pasatami ma tu bangunan di huria ada orang sah tu bangunan huria bapak julu ma mengapu sian Papua ma hula-hula tabunan do tulang hari aja tu hami hasuhuton dok sipuli masuk ma pangula Nihuria HKBP Tanjung Morawa Kota dong sipuli rencana nami sakap nami ala taruhonot do dainang nang jumulo marjungguluon tu buana pasugit ima disilado alay adong saotik nang sipasaton nami tu hamu dong asautan nami buat tu besalah hamen nong tiroy hamu hami ada orang so sahat tu hula-hulai do tulang maniroy dong sipulan dong sian pangulan ni huria ba bolobonyan pangidon nami ma tu hula-hula tabunan do tulang hari aja asa dipaturun tujung ni udah nami dari bagasan pasti tahunat dia pala tikion dung habis dung sipuli rencana ma berangkat mahami jam kurang lebih jam 11 malam tu bona pasugit imatu silado sekalian manuaton dainang nata holongyon jadi songoniro nang diamu pangulian hurian nami HKBP Tanjung Morawa Kota mangido sangat pahami amang raja tuamu pangulian hurian nami bolo-bolo nian holantang yang borak-borak ma sipatu pamuna sianon HKBP Nasian Bonapasugi pendong masak rameni dari nang natahulongyon dung tataruat to inganan persatok kinani jadi atas songon lima jolo songon teknis ni acara neng sulah onota di Ari Marsugot di Parmoding ni dainang tahulongyon jadi pinasa manuaing tuhamu dong asahutan nami bolotung adong nasala manang nalipe hami taringot di ulang ng sepatu kota dari Marsugot asa tiroy hamu hami sian dong asahutan nami suhu bulu dia pada tikyon sida putih hami jadi bolo habis ya dong asahutan nunga jujur nakita jujur hamu taringot tu tertib acara ulat tersebut jadi dihita sistematik beta dong nahurang madabai raja yang buruh raja guguk madabai hatari dong sauta STM memang hupe itu desanak kino asa deda pita ala na iboto namion nabur namion nang buka perjulu omma na matok pastatari
di patu pahamu sepatu pamuna oleh atema alai mangido hami sadong asahuta iko sido si patu pamu sileromu tutulang muna tuhula-hulamu da to ko hargul urak pala di jauh da ang baru ala na awa pigahay hula sonon unang gorahon ima sorok tu ang rejani hasuton malotum perung sepatu pamu marsud nor lakam urak pola mermik gabi dah rasa kami mulate ma dihamu raja di dengan sautanami di paniramunai taringot di ulota dia perdekion lobo matutu dihamu tulang na burju si hopik mulate ma tulang di paniramunai tadama tutu hamu tulang na burju mardepok kami beremuna ima raja gugok. Jadi nuaing pe pinasaha man nuaing perkionon perjolo-majolo tu panggulani huria diamu panggulani huria nami Tanjung Kota asa marsuara hamu amang taringot di buah-buah nami nak kaning sian bulan nasi utot tu hamu panggulani huria nami taringot tu dainang nang jumolo marujung golua Maulaya tema dihamu hasuton nami margazara zaguguk ala namu di pasahat tamu tu kami panggulani huria sian HKIP Tanjung Kota. Nah kini rokok kamu marsugut mopo manang masuk tu jauh-jauh nak di jam 10 iya. tepat do kan tepat ama radima huria mangulahuni di rokok kamu nak kian jam sada tepat iya duk 10 mangan iya ditutup panggulani huria mak radima huria lamangulahuni napa tuluhon di tangiang borhat molo hami mangusulhon tangiang borhati inaruhaku ala jam 11 sudah berangkat kan jadi maksudnya acara huria mahu batu pahami di duksai ulau sudi satu naung saya mangapu hamu tulah-ulah muna marga tabunan imay naruhaku siulahon nami molo tangiang borhati alana mungkin orang jam 11 nga agak songonen kan jol mang non hami mang na padita rotuson alaibe bui maju diskusi hami alain ko pangiran namin yang anggo tangiang borhati nggak bu beraki keluarga mapain tangiang borhati na papaton tari ko tu ala di borani pasugit doon na hamu di ulahon sakramen dang di jala di hutan do ditutup jadi panggilan nami tu hamu asuhuton lihat kamu matu hami guarni huria narong di Bonapasugit guarni huria tahaga yupedia asabuin non upasah kami huliak kami surat tu hamu nalai bonamuna tu mona di Pasugit songonima inaruhan nami sian panggulani huria HKIP Tanjung Kota malatema dihamu panggulani huria nami HKBP Tanjung Kota di alus muna ima di buah-buah nami taringot tu parmoding ni dainang nataholong yon jadi songon na pinangido munay amang ilihat kami pe diari marsugut asa denggape na muna surat nang sibuanon nami imanang sepasaton nami turi HKBP na adong di Bonapasugit jadi adong sawatik na kaning libe dia mudong asahutan nami ala ulauton na kaning nama jalo tangiang do manang namang idu tangiang ditiki songot dia mah lapatu pauta di acara mangidu tangiangi di tiki permangan sebelum permangan do manang nang 10 permangan do asa rapita dina mangulahoni dari marsugut nakit di pada dok kamu duksipul mangan mertang yang biasanya nataula di dua tahun duksipul mangan do majalo tang yang manang na di pasada do isi langsung di hamu sudon ido iban na diskup kami hamu do ngasahutan nami
pada saat ditiki dia mak bolo sebelum permanganot do ba asing do tong tangiang ditiki permanganon. Kamu mengatur rapat biasa na belum saya mangat deh. Iya di sini. Setiap bijang buruh. Nung selesai masih pengadon ditutup tangiang mak masih pengadon. Habis baru guru kau mak nama baik manggil tangiang isemai hula-hula tulang doka sahuta. Hamu nama roka tubuh. Iro anggota biasa nabi dereng dah. Ada itu ha asing luar asing hatana. Tamu itu to. Ada herairo nang dia dua padi tajumaro. Gabi horas. Gabi ma dihamu dong asahuta nami. Ido nak kening napi nagro nami. Jadi soalnya ma tutu di tasaluna lebih ma dihamu orang tulang nami, orang hula-hula nami. Di Guarni ulauta na sepatu pota dari marsugut ima mangidu tangiang. Jadi dison hami san bonan ya suuton mangidu hot tuhamu hula-hula nami tabunan dohot tulang nami hariaja soni nang dihamu dong asahutan nami soni nang dihamu dongan pangulan ni huria nami ima HKBP Tanjung Murakota dohot hita subulun asa radehita jongjong dung sipul tangiang sipul mangan asa disi amang raja dihamu hula-hula nami saluna do tulang nami saluna asa buah kamu di tangiang muna ima di parukilon manang di sitaunan nami di parmoding ni dainang natahulong yon as tungang giat di budian ni dainangon ro akan uli ro akan adinggan di akapaparan ni dainangon luboy ma dihami keluarga Raja Guguk. Jadi songon lima jolo songon tenis ni Guarni Ulota di nama jalur tangyak kita jadi masugot. Jadi naik penasa mamuse tuhamu dong asautan nami. Mulai hati mah dihamu disut nami nggon neraku nga konsep nga cukup jelas taring tulat tersebut pengakuan nama teh. Ya. Pasang hatamu jutu hula-hula dong tulang. Satu ini emang sian pangulan di Huria di acara Huria bersugut asabui padita mempersapun waktu jepi ga mah bakau mah akhir-akhir jepi ga jam 7 jam 4 saya acarai asa butong be ikurang untuk target artinya waktu dan kedua humuse doho surat bek iko bumi na jalon na misonari duk saya acara warni nang namodingon na magkabaluhon dohot huriat terisan ima sian kami pangula di tabana. Jadi mula matutu dihamu pangula ni huria nami bolo sian na digoran nami bulan kaning mulai utama acara mopo jam 10 pagi ala parsaur do damangon jala pardongan mungkin kurang lebih oloma madabu tu jam 5 kurang lebih oloma madabu tu jam 4 manang tu jam 5 alai boleh tu jam 5 bamang idu kami sapore na suton batotong maradi kamu pangulan ni huria nami HKBP Tanjung Merawa kabul boy dusa kami pe saya jam 4 pasatamu juga tahu orang di hula-hula do tulang. Jadi mulai tema tutu dia orang sautan nami nuai pe partikiano pinasa ma tuhamu hula-hula nami tabunan. Gabi ma dihamu amang buru nami marga Raja Guguk amang buru adik bohado dah na bersifat kasat do naking di doko kabu nakingan mato pasta taring mangido tangiang naking jam 10 di gorok kamu pangulan di huria da hula-hula tabunan do tulang hari aja Guarni napa masuk ke tu jabu-jabu ne unang ma nian idoko kamu mengburu mopo
alana mato pastataring do mangido tangya ina monakingan pamasukon tu jabu-jabuna na so pinupkani tanganna ido na ubota mang boru alai be maralus majo mang boru nami gabi ma dihamu hula-hula nami tutu memang alana hurak kami madukut tuhamu hula-hula nami tabunan bamang ido mahami rajani pamburam muna di acara mopo na nidokon namin na kaningan tohoro memang nidokon munay dihamu hula namin tabunan borotungpe mopo ko kami banang pinasa tu rumah na sa perukan di tangan nama dahil nang gabi memang boru asbar hamu hula gabi. Jadi di pangidom muna yamang buru di jam 10 pamasuk ko tu jabu-jabuna nasa pinupkan di tanganna manggora mahamunak ni sonodok pani radi mahami hula-hula muna marga tabunan. Jadi dung sidung yamang buru naking dang binoto nahurang perbinigian nami dang adong ditiki sehari-hari do ami pasaton dulus parpudi amang buru tu woto nami naking langsung manggora do hamuna hula-hula maddo hata kabasu-basu tikina pasato ni nakndang adong ing manggora mangburu na tarsonga lima panirosan hula-hula marga tabuna sido buti ami jadi gabi matutu diamu hula-hula nami tabunan boratungpe kurang lebih hami di napasahaton tuamu hula-hula nami tabunan ditiki di acara na pamasukon dari nangoma tu rumah-rumah na soperukan di tanganna badisima pasahat tamu ulus parpudi tu dari nang nataholongon ima tu buru munaon gabe amang boru jadi dung sidung amang boru sehari-hari do ami pas atos si pritodi tuhamu amang boru nami ditiki acara umum menong hula-hula di sini hamu pasaton perbuah pir do di johami pe hamu dung sipul acara majah jujur ngulu hami manang nadung sipul acara keluarga gabe amang boru radi mahami di sini jadi nakingan amang boru museuduna tubuh tado di rokok kamu disuan ina nataholongyon ima boru namion jadi ditiki sehari-hari do hamu manggora tu hami hula-hula muna lao manakoko muna tu bagas muna alana na binoto bajolo disuat tentunya na samang gora ido na binoto niya namang buru alayope sido buti mangan buru gabi ma diamu hula-hula nami nakaning memang nga di babuah hami bola tungpe orang suman jala orang sangap amang raja di babuah nami tuhamuna jolo dung adong go hatan itu tua madokon madabu jarum tuna popot dang di daroha alai di damata jadi dang di damata alai di daroha jadi abang hula-hula boleh tumpen waing laos disi depan kami hamu dot di pasat kami soba-soba nami berepok kamu balasma rohamuna buaro naking buru di bagajo orang ditiki sehari-hari dong buru ditikin apa pohoni mah gua dopi hami hamu kerajaan nami
Imadok kamu. Jadi dihamu dibonani hasuton sakami wima sandongan sahuria suku-sukun ni hula-hula tenakaning tabuna tiki sari-hari do dalau jomuna lau panakokon hula-hula tadi alai ngadi hatau kamuran nakaning tutulak tak nakaningan imana babuka tujuh doi biasa niat ala itu semarohata tiki dumarujung sebelum tu bangulan di huria menutup sude ulotai asa apu jala api tiki napa apu ma tulakta dohulata disima panako kamu imasya kami muldos rohata imasya kami setonga-tonga hita na liat na lolot mulai mana di hita mau lihat ma di hamuna hula-hula nami tabunan songon nakeng nani do ni donga sahuria songoni manyan pangiduan nami sian hami hasuhutun marga raja guguk nuaeng pe di hamuna hula-hula nami tabunan marsuara mahamu raja nami mangilik kami dia kasaka ni rohanami nape kurang denggan di rohamuna raja mau lihat pinata maduhamuna gabi ma amang buruh narohan amin yan iban na pala naknyar bisa soni perlu dope leonon nami yang kabudan ya tu bere nami song itu alai nami alai nang pisoni amang buruh molo nong uli di rohamuna nungadus rohamuna hamu amang buruh nami saluna pemolo siap kami bah situ lupina uli situ lupina dingga do ope molo pe pangido munai naking di batu pamu sangat ma baik kamu amang buruh sinubuti kami gak bisa lah orang diamu hula-hula nami tabunan nuaing pe pinasahat ma tuhamuna tulang nami hari aja tulang harian aja. Jadi mulyate ma di tuhatta mulyate nang dihita saduna omma tu di pasata muna tuhami tulang muna hari aja song paniroyong ima taringo di tetik acara na pinasa muna jadi amang buru takas do hita mas patakasan taringo di ulaon namangiro tangiyang nato pas tataring warna pingato pas tataring mangiro tangiyan molo songon acara na binaem muna alairo na babahon na hianamasa na niulahot do na nihatahon ay sero na tua-tua na mandokon idia asing dulu asing doin na haporna asing luat asing dorang paradatun na mulo na hubo tamang buru mulo songonon na mangido tangiyang dihami di permasuk nami di na pasahat tujuk kami tu bere nami lasido ido rohanami acara nami mulo tu pedia na yang si pasahaton nami isi do pasahaton nami dang hiaro pe di pamasahami songon di luar nami kita jumrawa pasar pi itu mulu mang itu tangi yang songonon itu acara nami dan ada acara umum nabi noto mulu namar goar mang itu tangi yang jadi tersongondo parmopon nak kalinya dan ada acara parmopon alai pamasuk tur marumah anak nasi pinokan di tangan nak mulo na mupon acara kana sari batu nang gok dua ada di sini. Jadi ala idok kamu nak kaningan arong acara nami museng dung masuk kami acara pasatu jung arong museng acara nami. Sirang binoto ba ala songoni maharwa nama sa itajung merawako tahun 2 hari masuk. Mursong na binoto ibar pamasok namin pasatujung isi pasaton namin sudi ada namin
holan par na mangapu naman nung masuk kami. Tasoni do rohan namin yan, Abang Buru. Jadi do par alahami do pasak 7. Jadi kami mai do rohan namin yan mau ka 7 ate Abang Buru. Jadi bolo nabi no to mau ka 7. Jolo saya do sudi acara. Saya sudi acara baru besiro hai mau ka 7. Sebenarnya nian jolo mula do senudian baru besiro hai mau ka 7. Jadi ala tu bona pasugi do di bok kamu. Aburu namion. Jadi isong mata patu pak. Unang songan na ngol bere nami. Songan na pabratu bere nami ma buat 7 ngon. Isong may ukapami. Ada orang solah hamuna tu pun apa sugi. Alai dum saya ma acara sudi. Atas song ni ma Abang Buru song paniroy sa kami. Tulang muna hari aja. Buti ma. Melatih matutu diamu tulang nami hari aja. Memang nakaningan di acara pertama ini ngadinggan ujahaun nakaningan. Bola tumpe tulang kurang pas pajahon nami. Taringot ima di dapat puri dari komunai taringot neng paturuton panakokon kamu tulang nami hari aja tutongan di bagas nami ima di neng paturuton tujung ni beremuna memang nakaning do kami dong sipul sian huria dong sipul ulaon bapak nakokon nabi do hamu tulang nami hari aja dohot hula nami tabunan tu bagas nami dinalau mabuka tujung ni amang muda nami memang tohodo tulang na dok komunay ay kejolo mula dosan udian asa buka muna tujung ni beremunay alay mga jumahamu jala marlabas romamu tulang naburjo ala na itaru waktu pun pasugi do dainang natahulongan ni mabaru munaon babola tumpe songoni tanis nanong balas semarwani tulang nami majaloi dong sipul ulau manong asa ukap 7 asa bukamu tujung di beremuna. Jadi pinasaha mamuse tu jadi ada musoti na itu tulang song na kemudian kaningan di acara pertama ima di naik pamasukon baru munaon tu rumah-rumah na sopiru kanitangan na ada udah pengusai biasa na tulang acara na mangihut ima acara panggorang di rumah dokata tuhamu orang hula-hula isi manong sekalian pasatamu parbuepir dot hata nauli akan adenggan tu beremuna soni nang tu pemuna luwih batu hami keluarga besar Raja Guguk soni mah rasa tulang songot buah nami tuamu tulang nami hari aja tulang tapunan dot hari aja mau lihat ma Abang Buru ala mulai na masa na ya wija do na muhatahon ambolo na mangiru tangiang na binoto dakya 2 hari masuk acara dangan acara umum warna pina mangiru tangiang alai mulo songoni do tung na masa di hutahon ala na mulo manulubi do tong adong acara umum di namangiru tangiang disuruh kamu turun ke sahuta kami pe ala iba sapi turun hutan nami kasi buah non nami nama saya hutan nami di hutan muna Tanjung Merawa ko tau ya betul lah mulai ate mak pinasa mamuse tu bona tulang siaturi bona tulang siaturi
melihat matutu amang beru pasat tamu tu amang posible ga suaraon sian hami bona tulang seturi kion songon dia songon konsep muna tu ula muna tabunan do hari aja sesuai songon ini nang dihami bona tulang muna seturi tima pasat dagang jalan horas sama saya tu bona nyari si macutak Bona nyari si mencundak. sama saya tulang robot papahan sama saya alana tulang bangit tong si macutak tong gabi jalan horas mah satu lagi soalnya mah tong tulang naburu si hobbing jadi soal buah soalnya mah tutu diamu dengan sautan nami itu dia mah hitam use melangkah Narawaku ngasih koknya ngamaralu sudah ke hula-hula tak ditutup mak mengaku mak sekasutup ini nama oh bahita lo ate tu oh toka anggaran dasar ate punguan-punguan asa marsuara kita siap punguan-punguan jadi rasa dia belum kasih nami jolosak kamera perjula deh jadi wah jadi dong asa hutan no pe tu bang tu pas tu hiem itu aman itu bang rugi tu anggaran dasar mana itu raja semua sautate no pe perjulu maju siap kita parando putar raja gugup iso sekretaris. Jadi mau lihat mak bolosian hami punguan ni raja tuan gugu raja gugu narung tajung marawon duk sipul tataruhon ina natahologion tubuh nabasogi diari nanang laun di minggu naloro rodo pehami di nalaho manugar nogari anggidoli nami songoni mahata siak kami punguan raja gugu mau lihat noaing pe abuhado pe arong punguan nasing nani hutun ni para sidoli nami pinasa pertikianon mau lihat ya jadi siap bunga silai sabunga tajung murawa songon anggaran enggak rumah tangga ni punguan dung saya haduan di suakon ibu tonami tu bona pasogit dung mula nasida rope hami songon pasahaton anggaran dasar rumah tangga nang songoni songon pasahat hata pangabuliat tru lain nami do tu kamere nami songoni bisa kai pungo silai sabut tajung murawa oleh tulang hari aja baca kita tajung murawa. Jadi mulia mak di hamu amang buru nami, memang kami piarong ko punguan nami di son hari aja buru beri jala parsido do amang buru nami, nama si tahun nonong. Jadi molo sian kami sian punguan do anggaran dasar alaroro kami. Songon na manugar-nugari mangalian hata tugar-tugar tu na kemalangan badung mula manon sianan siapo na pasugit hamuna ba sima rohani ba terus manor rohanami nasa di hari hami noro yang berganti-ganti no kami do taka no sauda do akada akana asing terus manor rohanami ba wahami pe mulate mak gaya bijala horas dia mutulang nami ador satu dong sahuta abohado pe adong akapunguan dan hutun ya para hiduli nami wasatay pertikyanon. Jadi sian kami seluruhnya gaya pita jengkura kota molo angkara seluruhnya 200.000 mah sepasatun nami alai di patupa dobe kolekte khusus tu namoding sian ruas jadi dungbula menon asutun asal pasat tami soalnya mak sian huria adong dope ador satu dong sahuta
Mulu siak kami sian dengan karejona dung mula penon siang bona pasogit laus disiman no rohami muse dinalau pasaton hata apul-apul malang hata togar-togar tu keluarga las disimau pasatami anggaran dasar anggaran rumah tangga nipungan nami muliate Adong lebih kamanginang ador susah atau dong sahuta. Mau lihat emang baby aku hadap emang do taminang imana na raja rin wasa huta basata ima tu hamu mulai ate madi suknare raja gugu bolo hami sen STM las di mata ni ulau ni du pasatami yang rendasar tersoni mak ada rodo musi hami martugar-tugar tersoni maju sek kami doang sek lau mangapuli gabi jama jala horas di hamu dong asa huta buha raja dong asa huta tu di lebih hitan noai muse nasib lebih merasa itu tuh mak tuisi nama Ustaz tabi raja ni dong asa huta tohodon yan molo na keng dinamar daw pugi dan damangulon didiki na bolo na masa noai ala dikatrikokan anggon na laho mangurupi hami posrohan nami di hamu raja dong asa huta urupi hamu hami gabe dati pinasama tu ang dong asa huta ati anu so ni mah jauh dia musuh nami palu palutuk nama papu kamu metong ama urupihamu ah gabe matutu jadi nungatung tutor sudia pakata di nama kata-kata kita di tiki burgenon mulai ada itu atta kalau tong do dia dame nomor 2 seorang kita do sautan do akan marul marboru dia mau hasutur nami keluarga raja guguk om matutu law ngapu mahamu on papun nai mo tamu sanggia mak saya turu lihat bersugut saat sudah por hatta mutu berpasuk itu silando paranginan silangit mula kamu sanan totong di bagian dari pasol tuh hatta mana menggogok pamu seluna sanggia mak di papuhon jalo au mai anon sian nama terwata tutuk menadur tu benalote hata nauli hata pasu na pinasat na karaja akatondong sa unang mamose matutu sa di solo sa matubutan nunga sa takaulo na rin kan ima di pagkata tayo di balik borginon sa manuli sa matu panggabian hindi mahata pangapon sa kami tuhamu hasuton nami apo ma hata nauli hata na rin kan buti ma jadi di hita na mardongat tu nang songoni di hamuna uru nami dinalaho mga puhata na uli hata na dinggat kita perjulu basatay matu hamuna buru nami Mulai ada mah jumlah tapasahat dia matana bertua di bata di siala panggung kumyon na di baga seperti kian nauli na dingganon boy hita marna tapak dinginan namyon dihamu amang rajai nang sori pada di sojong jong dohami pamuruon ni hula-hula nami makatahon hamol kion nami serta bigodang dihamu hula-hula ni hula-hula nami dohot akan amar holom ni roha dihami diwurani hasuhuton noeng marga raja guguk rodi herongan sahutani hula-hula nami di pertikianon moliati godang di pasar rohanami di hamu amang raja inang sori pada di pakilalahor rohanami situtu nak kaning akka panuturion dohot paniorion dina mangulahon ulaon nama kata-katai hami nama naringoti dina paujukon pasipulhon ari-ari ini inang nami nang jumolo diarap Tuhan di pertikianon di jongjongnya siro rohani Tuhan dobe kita boy tupa jala uli dengan nakaning pasawarata
mau lihat di godang ma hupasahat rohanami dihamu amang raja inang sori pada anggiat tu marsugut toktong dirongani tuha kita diayan dihita arina tiur arina denggan dina mangulahon akan nang tarang rangi di bagasa partikianon toktong ma di bagasa dame nasihat tuha kita sugut marhahi pason di daging dohotor di saulat nai tawonon nami mau lihat ma dihamu amang raja inang sori pada. Jadi nang songan itu dihuapar asiduli naros tabuan apa sugit buhadus rohata itu gawe majalah horas mau lihat ma di tuhata mau lihat ma dohonon nami dihamuna amana dihamuna amataraja inata soribada nang songoni dihamuna hula-hula nami tabunan tulang hari aja nang songoni disudina horong ni tulang nami mau lihat gudang ma dohonon nami dihamun diniang nilakkamuna dinarohamuna tutungan di bagas namion dinalahu manuturi hami hasugutum margaraja gugu dina makatahatai kita ditikyon mau lihat gudang ma dohonon nami disaluhuna na pabayanam munay songoni manyan sayang giat manyan akka hatanuli hatanadinggan na pinasahak munay tuhami saya dipasaw amat tapar dengan basimanya tuhami hasugutur raja gugu songon hatan ni si dua-dua madohonon nami horbo si tikutadu persabang nawalu perbutuha mangalili permata mangaluaru di baliam magagati di hutam marangalu-ngalu hatan nauli hatan adenggan na pinasahat munay tutuhami wargarajagu huapuhamay hot martongan ni jabu matutu tano gutu raja hatubuan net tajau hatan nauli hatan adinggan nang pinasahat muna tuhami seunang mamuba seunang mamose matutu saha ni solu saha tubot tiat tongon di drodang ni bulan nunga sahat atarata di nama kata-kata di bornginon sesahat mahida tu banggabian sahat tu perhorasan totong di dongani di bata songoni mahata pangapos yak kami margaraja mau lihat gudang nuaimpe alano